Ondel-ondel mau main bola nih. Mau ngadu nih sama bocil-bocil nih. Tuh. Jalan apa, Per? Lari, Per. Ondel-ondel mau main bola nih. Mau ngadu nih sama bocil-bocil nih. Tuh. Eh, lu mau kemana? Eh, lu mau kemana? Main bola. Main bola di mana? Lapangan. Tuh lihat, mau main bola ini dia.